Ua sala ese ma o mea la. O taeao, o ke sau loa ia faaalu loa i lalo. O mea na, o mea ua faatoina e le Atua. Ia loa faapea la ua i ai sau talaula. O ke alu atu i le taeao, uso foi, ua le le la sasao mai ka paa. Ia fa, ua ke le usika ile, ia alu loa ma au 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 au. Ke au au ese, le la le la ka maiki. Ko fa ka maiki e ava i o ako. Sala manao, sala manao, sala manao. O ke muli mau, mo le o le olaga i ngā kuakoa po le lauga le taeao. O le olaga ofo i ngā kuakoa. O le ola akoa le ua o la ko le pulu o o ma ia le pulu a le soa le o ko ko pulu pulu ko o ka ko la mo la kia i papua. A vai la o mai pua e mai sua so mi miki a. A pe kau kau pua. Pua pua ngā masuisui ka malo o la li pua. E masani ngā mumu mai kua pai. A vai kau kau ulu ulu pe ulu pua. Pulu pua. O masua ku pai o ka i kolu foi luli. A mai pua miki miki. I ka whare hofa pe ngi pua ma lulu. O ngā pua. Ia ki a polo no whai ka ko. A pe ia fia fia mo ki le. O mako whare mo kuka me mea uma, fa mako whare loa sa i luma. Ma ko uma mo le loa. O le mo le mau lea, ia te ko le uso mo ko tūnā mo whawhina. Mo mo le ola le ai ni ku ngā ku a koe le. Suia le olanga o ka ma. O uma mea uma, ma se ka whai mai o mako le au. Mako whānau. O ngā ku a koe ma mea uma le ki ngā mako le. Ai me ngā pusa lava lava ngā, a ve nunga sima. Whai e le mako whare, o ko e mako pusa. Ai ave uma mea o le ele ele ia nei, o le ua kumu uma le ele ele i whare o le ekaresi. Ave uma mea uma le ese a fasi apa ma koe mai i mea mea la ke mo mau. Le ala la mai o uso ke. Ngā ko kisilfia a uianga le akua ko mo ni ai. Maua whare loa, maua whare kāmuka, maua kāvale, maua mea o kele. O ngā o lea, le ola ku ngā kua ko kama. Le kafe mai whanuianga pe whanuia le kua ia apea. Le o manuia ai mako, le ua o pake o foi mai i apa i Filipino whailonga maulu. Mai se le o le usi whakavanga foi mai. E fiki ma PA, e ko lua PA e o io kavanga ma kupu. Le uso ia o kagielu. O foi ia whailonga maulunga le au kusi pa i. O ave ma whanuianga ia nganga. Me la whamalosi koe kako ai. Ia e ku mau le mea ua. Whaorainga i kako nganga i Iesu Keriso. E whakumauinga Iesu i o kako ora. Mo ale se ese ngolo. Ai vai me le sa loko ai lau. Ke maua le sa lokonga ka pua ai. Ngā i le nganga o le Atua. O le mea i ai le Atua. E i ai le sa lokonga. Praise the Lord. Ia ku mau ka ko ku mau le sa lokonga. Ko sa lokonga ko le Atua. Le mea o ke ke sau e ke la longa ai le nganga pa i o le Atua. Ia ku mau i ngā whakamere whio mai Iesu. O mo le suafa o Iesu. Amen. Amen.